Police numei khat hi jing a imut a konin ahung thoudoh tan ahile, ahung thoudoh doh chun alupna maiya TV lentah kikoi chu ana kilha in, aman jong aven ahile, TV a chun ama le a senior officer pan video phalou ana tho hon chu ana kilha tan ahin mu tan ahi. Hiche amu a chun alung adong lheh jengin, alungdon val jeh chun lupna konin ahung thoudoh in, kot ahin hongin ahung potdoh gon ahile, a senior officer pa toh ahung kitoh hon tan. Officer pa kom chun aman jong, "Sir, hiche ipi nabol na ham?" tin adongin ahile, officer pa chun, "Anop nopna dinga video record kabol ahi bouve," atin ahi. Gagel tau ngo loite ho, hitia police chung jenga jong hitobang thil aum thei ahile, milham public ho chunga chu ipi thilsoh um da ding ham na. Hiche jeh a hi ei le ei ichih thei kalval uva pha aumpon ahi. Tuni thusim u hi atahtah ahina bana agimnei lheh jengin, hiche jeh a thusim a hung lut chapang val nahi ahile, ajona chan ana ngaida jengin lang, hijeh a konin ana pot jengin. Hiche thilsoh hi 2017 kum chun UP gamsunga Lucknow mun a hon police officer numei khat hi ana umin ahi. Hiche nu min hi Sunitya Vaidya ahin. Sunitya hi mi melhoi tah khat chu ahin. Sunitya hin police ahin join na hi 2014 kum chu ana hi in ahi. Sunitya hin ji jong anei tan, ajipan jong natohna khat anei in, natohna anei jeh chun amani jicha jong phatseh hin achengkhom thei hon pon, aumkhom thei hon pon, aum hon a kigamlhat dan hi 100 kilometer ahin, hitichun achom chomin aum hon in ahi. Phat ache chen ahile, 20 January 2017 kum hi ahung hitan. Hiche nikho chun Sunita aumna counter mun chun call hi ahung tan. Hiche call chu apick in ahile, mun khat in mi tamtah hi akijot uve tin ahin seiyin, hiche mi kijot ho chu akijot nau muna kona deldoh ding, nojam ding ti thu chu ahung hitan. Hiti ahi phat chun amaho jong akigong uvin, police ijat ham hi hiche ho loi deldoh ding, hiche ho loi nodoh ding chun ache tauvin, aga del tauvin, aga nodoh tauvin ahile, ipi ti lele ham, Sunita chu center langa kona suspend ding thu hi ahung um tan ahi. Hitia Sunita center langa kona suspend ding thu ahin sei u, Sunita in ajah a chun alunggel anommo lheh jengin, police apan jong kum 2 bep bou ahi nalaijin, hitia police a kona suspend ahi pai kit ding chu anom pon. Ipi kibol hen lang hile suspend a kona hi eiladoh uvin, suspend eipe da diu em ti lunggel hi anei tan ahi. Hitichun ni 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 thum hi ache tan. Sunita jong in in aumin, alunggel a chun suspend abol diu thu chu agelin, aman jong hiche suspend abolna diuva kona kithopina thumna ding mi hi ahin hol tan ahile, pasal khat thana a in charge pu chu ahin geldoh tan. Hichepa hi ji nei ahitan, aji achate hi mun chomin aumin, ajinu hin achate school akaisah in avekol in ahi. Ama hi hichelai muna achangseh a in khat a um chu ahin ahi. Alangkhat a Sunita jong hichelai muna achangseh a um chu ahin. Ajipan jong natohna mun anei jeh a, umkhom nom hon jongle umkhom theilouva, hitia chu mun kigamlha tahtah a um hon ahin. Hitia aum hon hi amani dinga boina khat chu ahin ahi. Sunita in jong agelgel in ahile, thana in charge pu Kuldeep chu ahin geldoh tan. Hichepa chu acontact in hichepa kom chun aboina ho chu aseijin, akithopi dingin aseijin ahile, Kuldeep in jong Sunita chu kithopi ding atin, nikhat nini ngah dingin aseitan ahi. Phat ache chen ahile ni thum jou ahin, Kuldeep chun jan khat hi Sunita chu phone ahin bol tan. Sunita in jong aga pick in ahile Kuldeep ana hitan. Kuldeep chun Sunita koma chun, "Naboi boina pen chu kamu tai," atin ahile, Sunita in jong hiche ajah chun akipah lheh jengin, Kuldeep chun Sunita kom chun, "Ahipoi, tujan tengle kaumna in hung phah in," atin akou tan ahile, Sunita jong cheda ding jong min hitia eikithopi atin, hiche jan pung 8:30 don chun Kuldeep te in chu ana jon tan ahi. Sunita jong ache chen ahile, hetman lou kah in Phuldip umna in mun aga lhung tan. In mun alhun chun aman jong kot chu akiu tho tan ahile, Phuldip in, hung lut jengin, kot akikam poi atin. Hiti ahi phat chun Sunita jong alut in ahile, asung alut na chun Phuldip chu chair in ana kitung in ju ana don in ahi. Sunita in jong Phuldip ju don aga mu chun alunggel anomo lheh jengin, Sunita chun Phuldip koma chun, Sir, kale pot kit ding hitam, kasuboi em atin ahile, Phuldip chun, nei suboi poi e, hung lut in lang, hiche lai hin hung tou in atin, akou tan ahile, Sunita jong ache in sofa set chunga chun aga tou tan ahi. Phuldip in jong Sunita koma chun, hitia naboina chu kamu tai, suspend bol diuva konin bol tapouvin ati, atin ahile, Sunita chun, suspend eibol louna diuva chu ipi nabol ham tin adong in ahile, Phuldip chun, suspend nabol louna diuva nasatah a kakipei a, hiche jeh a hi suspend nabol lou ding ahi tin asei tan ahile, Sunita in jong hitia ama sanga senior officer khat in aboina a asuhlhap peh chu agel in ahile akipah lheh jengin, Phuldip koma chun, kakipah val jenge sir, ahi ahile kakile kit ding hitam, kache thei ding hitam tin asei jin ahile, Phuldip chun Sunita komin, ahipoi e, chomkhat beh umin, chomkhat beh naphat kakomin sumangin atin ahile, Sunita in hitia Phuldip in asei chu agel in ahile ageldoh thei pon, alung aboi lheh jengin ahi. Sunita jong atou touvin ahile phat chomkhat jou a chun Phuldip in Sunita koma chun, najipa hoilai a um ham, najipa toh nakimuto lou nasot tam, najipa nangai ji lou ham tin ahin dong tan ahile, Sunita chun sei ding ahe tapon, hiti chun athip chet jengin ahile, phat chomkhat jou a chun Phuldip chun Sunita koma chun, ahipoi e, ju hi pek khat pek ni beh pek in atin, adonsah got tan ahile, Sunita chu adakhon teh jengin, ahinlah Phuldip chun donsah ding atin asol asol jengin ahile, Sunita chu ada teitei in, hiche phat chun Phuldip in jong Sunita koma chun, hitia naboina lentah pi nakisol peh a, hiche ju khon khat khon ni jeng cha jong kakoma ga donkhom ding nanop lou ham tin asei jin ahile, Sunita in jong agel gel in ahile, nomo asa lheh jengin, hiti chun ju chu khon khat khon ni seh talouvin, khon thum khon li lang chu ahin don tan ahi. Sunita in jong ju adon a kon chun ahung kham hoi hoi tan, ahung kham lhah phat a chun Phuldip in jong anai phei tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Sunita jong ahung lim kit tan. Ahung lim a chun Phuldip chu akomin ana um tan. Hiche amu a chun Sunita in ngahsah ding atin, ahinlah Phuldip chun anga tapon. Hiti chun Sunita in jong ju chu ahin don be kit tan ahile ahung kham cheh tan. Hiti ahi phat chun amani jong Phuldip gehna room sunga chun ache lhon tan, kicholdo ding hi ati lhon tan ahi. Ahi chu Phuldip in ju adonna avang chun, a itia ju don mi ahi jeh chun akham behseh pon. Ahinlah Sunita chu ju don khalou ahi jeh a hiche jat ju adon chu kham se jeng, kham ngol jeng chu ahitai. Phat che chen ahile jingkah ahung hitan. Jingkah hin Sunita jong alupna a konin ahung kithoudoh tan ahile, von ana kiah pon, chuti louva alupna maiya TV lentah kikoi chu ana kilha in aven ahile, hiche video chu hiche jana Phuldip in Sunita chunga chu video record hi ana bol chu ahitan. Hiche amu phat chun ama jong alung adong lheh jengin, hiti chu lupna kon ahung thoudoh in, kot ahongin ahile, Phuldip chu toh ahung kitoh lhon tan. Akitoh lhon phat chun Sunita in Phuldip koma chun, Sir, hiche ipi nabolna ham? tin adongin ahile, Phuldip chun, Gelse hih in, anopna video record kabol ahi bouve. Hiche kabolna ajeh hi neidalhah nung tengle kana vet ji ding ahi, tin aseitan ahile, Sunita chu alung ahang lheh jengin, inlam jonin apetpet chun achetan ahi. Hiche nia kon chun Phuldip in jong video kapdoh chu anchaina mangin, Sunita chu nilhah seh hin akoutan ahile, Sunita in chelou ding ti jongle hitheilou ahitah jeh chun ama jong ana che che jeng jitan ahi. Phat ana che che in, hapta khat jou nilhah khat hi Phuldip in jong Sunita chu akoutan ahile, Sunita jong kachetan. Phuldip in Sunita koma chun, Ahipoi, center langa kona suspend namu chu suspend namu lou ding ahitan. Hiche jeh a chu kei neisuh lunglhai banga ichung hona pa jong nasuh lunglhai angai e, tin aseitan ahile, hitia Phuldip in Sunita koma asei chun, Sunita chu alung ahang lheh jengin Kuldeep koma chun, kei hi mi chavai neihisah ham, hitia neisol lele jeng, tin aseitan ahile, Kuldeep in Sunita koma chun, suspend namu chu ken kangah thei ahipoi, ichung hona pan angah thei ahibouve, tin aseitan ahile, Sunita dinga jong police a apan chu ama dinga akivahna khat ahi jeh chun, dalhah jongle upai dang aumlou jeh chun, hiti chun nilhah seh le Kuldeep le achung hona pa alhah kah lele in ahi. Phat ache in ahile, hitia aumna chu lhakhat lang hi ahung hitan. Lhakhat jou ahin, Sunita in jong parcel khat hi ahin mutan. Hiche parcel chu aga hongin avetan ahile, asunga chu lekha khat ana hitan. Hiche lekha chu center langa kona suspend lekha chu ana hitan ahi. Hiche amu chun alung adong lheh jengin, alungdon val jeh chun ama jong Kuldeep kom chun achen, Sir, hiche ipi ham, atin ahile, Kuldeep chun ipi ham atin ahile, Sunita chun, ipi ti suspend kamu thei ham? Suspend mu lou dinga hitia nei umsah ahilou ham, tin aseitan ahile, Kuldeep chun, olsen, suspend bol thu chun ichan ham pat kalah in ahinla, katuh tang jou poi, atin ahile, hiche Sunita in ajah chun alunggel anommo lheh jengin, alung ana lheh jengin, Kuldeep koma chun, hiche suspend kamu hi nangahsah lou ahile, kahin seidoh ding nahi e, na-oh thotho ding ahi, atin, lunghang tah chun aumna muna kon chun ahung potdoh tan ahi. Ahi chu Kuldeep hin center langa kona suspend hung chu aman abol thei ahipon, hijongle numeinu adeichat jeh a hichu ana bol ahin. Hiche chu Sunita in ahetdoh phat in, ama chu suspend thotho ding ahitan. Hiche phat chun ni ni jou ahin police station achen, aloiho koma chun, kajipa koma kache ding ahitai, atin adalha tan ahi. Jing nikho ahin Kuldeep in jong chuti akilah in ama jong inlam jonin ache tan ahi. Phat ache chen ahile ni nga jou ahin, pasal khat hi police station achen, Sunita agadongin ahile police ho chun, nang koi nahi ham, atiuvin ahile, hiche pasalpa chun, ajipa kahi e, ahin titan. Hitia ajipa kahi ati chun, police ho jong chu alung adong lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu khatvei nia, kajipa koma kache ding ahitai, atia, hitia ajipan ahung hol kit chu alung adong uvin, ajipa komin asei tauvin ahi. Ajipan jong hiche ajah chun alung adong lheh jengin, alung akham lheh jengin, police ho kom chun, kei komin ahung khapoi e, mu jong kakimuto khon poi e, atin. Apetpet chun, Sunita missing FIR pehlut ding atin ahile, hiche FIR chu, order chu, Kuldeep koma akilah diu ahin. Kuldeep aumlou jeh chun, hiche lai muna um police ho chun abol thei tapouvin ahi. Hitia FIR abol got chu abol dasah phat uva chun, Sunita ajipa Ajay jong chu mi government natong khat ahi jeh chun, thil a rules ho chu ahen, hiti chun aman jong media ho kom hin achen, a story chu aseitan ahile, hiche story chu ahung viral tan. A viral phat na chun mi jousen ahin hegam tan, hiti chun Sunita missing report chu pehlut thei in ahung um tan ahi. Aman jong FIR ape jou chun, police hon jong ahin khol tauvin, a location ho ahin check tauvin ahile, Sunita chu Kanpur kiti kho khat ahin, a location chu ana um tan ahi. Hiti hi phat chun, aman jong hiche lai mun chu adel phei uvin ahile, vadung lah mun khat ahin, ning khat ahin, Sunita chu athisan agamu tauvin ahi. Sunita agamudoh uva chun, alung adong lheh jeng uvin, police ho chun, Sunita in, kajipa koma kache ding ahitai, atia, hiche langa ipi agabol ham tin, lungdonna in adimset jeng uvin ahi. Chule, Sunita hi koi tha ham, ipi ti thei ham, khol ding ahin ti tauvin, aman jong akhol kit tauvin ahile, Sunita chu athi masanga PCO call mun khat ahin, mi khat toh hin akihouvin ahi. Hiche call chu acheck uvin ahile, pasal khat hi ana hin, hiche pasalpa chu Sunita athina lang Kanpur kho langa um ho chu ana hi in, hiti chun amahon jong ave ve uvin ahile, Purdeep chu ana hitan ahi. Hitia Sunita toh Purdeep kihou ahin mu phat uva chun, police ho jong ache uvin, Purdeep chu agaman uvin, Purdeep chu adong tauvin ahile, Purdeep chu akilep in, ahinla ajona chun, kei jong inlang kache nung ahin, Sunita in phone call ahin bol in, a phone chu ka pick peh in ahile, nao kavop taije, atin, anao vop chu aman hin seidoh hen lang hile, ka-oh thotho ding jeh a ken jong, ipi hile, Kanpur lang kakho lang hin hungin katin, ahile ama jong ahungin, ahung lhun phat chun, Sunita chu kana tha a hitia chu vadung pang lah a kana pai ahi tin, asei tan ahi. Hitia Purdeep in akicheh cheh aseidoh phat na chun Sunita case chu akichai tan. Police ho jong Purdeep chu ahinkhoa jail tang dingin jail insunga chun ahenglut tauvin ahi. Tuni ithusim uva police jeng jong hitia hi aum thei ahile public milham ho iti da ding ham? Nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.